ond menyw yn dangos yma sy'n dangos natur ffein y Meirch hyd yn oed. Am beth I fryd, dyw I natur nhw'n bosib ddim y gorau, ond natur y ceffil yma yn arbennig. Mae yna gymoliaeth am ryw reswm o'r gynulleidfa. Dwi'm yn siŵr pam yn hollol. Bosib bod yna rhywbeth wedi digwydd yn y cylch. I ni wedi colli. Yn aml iawn mae yna ddrama, dos, ond gollon i'r ddrama honno, ond os newn ni ddarganfod, newn ni basio'r neges mlaen i'r gwylwyr adre. Yn ôl pob sôn, fe nath un o'r Meirch rolio drosodd, a ni tipyn o sioe o flaen yr eisteddle yma. Ti'n dal lle gyda beirniau, Twel Owen? Yn wir. Dau cot Welsh King yw hwn sydd yn mynd o flaen yr eisteddle, ac wedi cystadlu ar ddi llun yn y dosbarthiadau dan gyfrwy. Gyda nôl mewn llaw heddiw ar y dyr mercher. Dibyn o chwys yn dechrau casglu ar y Meirch yma'n dos. Oes. Yn waith caled iawn I drotian o gwmpas y prif gylch gan gofio bod nhw'n cael cylch cyfan yn wahanol i'r rhan fwyaf o'r ceffylau eraill sydd wedi bod yn ystod yr wythnos. Ymlaen Lee's Hustler. Y march trefalu'n Leonardo ac allan o Abergyfennu Nutmeg. A dwi'n meddwl y bosib mai hwn yw'r diwetha o'r sioe unigol. Ie, wir. Lle'r ceffil melyn yma. Lan Lys Hustler. Yn geffil 11 oed. Pob un ohonyn nhw wedi cael y cyfle bellach ar ôl dod mewn i'r prif gylch o'r cylch casglu. Wedi rhoi sioe gyffredinol, cynhyrfu'r dorf yna wedi bod, fel y ti'n sôn, Owen, yn weddol llonydd ers rhyw hanner awr wedwn ni. Mae'n pob un ohonyn nhw yn cael y cyfle I gael eu gweld yn unigol gan y beirniad Daniel Morgan. Felly'r beirniad ar yn y bryd, Mr Daniel Morgan, yn cerdded lawr y llinell, yn taflu golwg terfynol o bosib. Bosib bod yna'n newidiadau mynd I fod tuag at gwt y llinell. Yn sicr mae'n cerdded lawr tuag at y diwedd. Ar hyn o bryd, ydy'n wir I weid bod Fronarth Prince of Wales dal yn y safle cynta? Ar hyn o bryd, ond mae'r cynta yn cael ei danfon allan. Felly gweld bod nhw yn dechrau gwneud cylch, yn gwneud cylch. Ond does ddim newidiadau wedi bod hyd yn hyn, ond danfon nhw allan mae wedi gwneud. Felly, ond rhyw ddeg sy'n ar y brig sydd wedi cael ei danfon allan yn gwneud cylch. Yn gwneud patrwm arbennig iawn yn y cylch hefyd. Mae yna gylch ar y top a mae yna'n linell ar y gwylod. Oes. Mae yna un march yn cael ei anfon I fyny llinell yn y rhan. Pant y dŵr, Mr Nice Guy, dwi'n meddwl I hwn. Ceffil sy'n anabyddus iawn dan gyfrwy. All Wales Iago hefyd nath symud y dda iawn. Mae do fyny'r llinell hefyd. Ar Rhys Walters. Yna dipyn o newidiaeth yn y llinell ar y gwylod mewn dos ar hyn o bryd. Felly llinell ar y gwylod a cylch ar y top. Ac atgoffa ni. Abalogin Blackjack yn dod fyny hefyd. I ymuno ar criw. Sydd ar y brig. Sydd ar y brig. Rhys Freeman. Abalogin Blackjack yn dod I yr un ni'n gweld yr ysgrifennu un yn dod I ymuno ar lleill felly. Ar hyn o bryd, I chi moyn bod yn y cylch yna, ydych chi? Well, chi ddim eisiau bod yn y llinell, I chi eisiau bod yn y cylch. Wyt ti teimlo'r tensiwn yn y cylch yn sicr, a dim cymaint yn y llinell, y bosib. Taflu golwg ar yr enillydd, wel, yr un oedd ar y brig. Fronarth Prince of Wales, edrych yn fanwl hefyd ar Llanarth Fiery Jack. Heb anghofio Fronarth Calzaghi yn drydydd. A Brynithon, y director, oedd y mydwerydd. A'n bimed dan o'i Harry. Felly rhyw ddeuddeg yn y cylch ar hyn o bryd. Scott Gibbons ar March sy'n drydydd. Rhonedd Calzaghi. Felly dyma ni'r llinell. Tair ar ddeg yn y llinell. Deuddeg yn y cylch. Felly cynffon y gysyliaeth ar hyn o bryd. Wel. Fronarth, Prince of Wales, yn dod nôl fewn ar y brig.
Llanarth, Fire Jack, yn ail. Fronarth, Calzaghi, yn drydydd. Brynithon, the director, yn bedwerydd. Danway, Harry, dwi'n meddwl, yn bimed. Felly, dim newidiadau i'r cynta ail trydydd bedwerydd na'r bimed. Fel y gyroedden nhw, dwi'n meddwl, trwy'r gysyliaeth. Dyma fe maen nhw'n sefyll ar hyn o bryd. Daniel Morgan yn eitha sicr o'r dechrau yn beth mae wedi bod yn hwylo a beth mae wedi licio, dwi'n e? Daniel Morgan, y beirniad swyddogol. Ronald Prince of Wales sy'n mynd â hi ar hyn o bryd. Ail Llanarth Fairy Jack. A Fronarth Calzaghi, dy ffefryn di, David, yn y trydydd safle. Ceffil yma yn bictiwr, yn diwe. Y pen yn hynod o bert y ffroenau yn fawr iawn bron, lle di rhoi dy ddwylo mewn i'r ffroenau na maen nhw mor fawr. A hat i ffwrdd. Prince of Wales sy'n mynd â hi. Dyna ni felly, i gadarnhau wedi mynd ar wobr gynta, yn mynd i Taylor Jones, Fronarth, Prince of Wales, llongyfarchiadau Owen, a'r diddarogan. Diolch yn fawr. Ond ni'n gweld y teulu Fronarth yn dod â Meirch mas yn aml, ond Cesig yw prif cysadleuwyr nhw yn y gorffennol, wedi ennill droion gyda Cesig, Cytyr Tlynor wedi ennill dosbarth y Meirch dwywaith, Olea dwywaith wedi mynd ar ben cempwriaeth dwywaith, Brenin Dafydd, gwrs, ond y mwy diweddar ni wedi gweld Fronarth Bonedigus, Welsh Model, Model Ladies. Cesig yw'r hein wedi bod yn y gorffennol agos gyda'r teulu yma, felly braf gweld nhw'n dod â Meirch mas erbyn hyn hefyd i gysadlu. Mae'r Cesig hefyd wedi bod yn hynod llwyddiannus yn dyn nhw o ran safon y Cesig yn yr adran de. Dyn ni'n dweud bod y Cesig, bod y safon yn bod yn aruchel. Ni wedi gweld Cesig hynod o dlws, hynod o gywir hefyd, wedi cael ei cynhyrchu yn tu hwnt o dda. Felly bydd hi'n ddifur iawn i weld beth y gwyddiff yn y brif wobr heddi. Cwpan Tywysog Cymru. Wel, prawf cysondeb yw edrych ar y cynta a'r trydydd yn enwedig. Yr un llinach, yr un patrwm wrth gwrs, a'r un sy'n ail wedyn Llanarth Fairy Jack. Eto yr un patrwm, bosib gwahanol llinach, ond yr un patrwm. Felly, ar y pen, David Jones o Frydfa Fronarth. Fronarth Prince of Wales yn sicr yn dywysog heddi, gan edrych yn dywysogedd. Wystfil hardd iawn. Di, chwer y teg. Ac mae gen teulu Frongoi, mae'r crefft o cynhyrchu'r anifeiliaid yn arbennig. Wrth gwrs, yr hyn frodyr Frongoi. Mae'n rhaid cael y lluniau er cof a meiliad hanesyddol a'r brynhawn fi mercher yma yn y sioe frenhinol. Felly gorau posib hefyd. Braf gweld y Meirch yma'n agos. Ydy, maen nhw'n bictiwr yn dyn nhw. Ni wedi gweld y coesau, ni gweld y coesau cryfion sy'n perthyn i'r ceffyl yma, y cymhalau yn gryf hefyd wrth gwrs, ac yn lân iawn hefyd, y siwrlen, y macsen, sef y blew ar wylod y tra, dros y carn cryf hynny, y carn hynny sy'n grwn iawn, y pen wedyn wrth gwrs yn hynod o dlws, y llyged yn fawr, fel gwydr. A'r clustau yn fach, dim fwy na llon llaw, dyna maen nhw'n moyn nhw i fod. Y ffroenau wedyn mor fawr a phosib ac yn fyr iawn o'r talcen i'r trwyn. Y gwddwg wedyn yn hir ar ysgwydd yn mynd nôl tuag at y cefen byr wrth gwrs.
Wel, dyna ni, mae'r aros ar ben, y penderfyniad wedi wneud, fe ddath yr het bant, a dyma lle aeth y garden goch, dyma lle aeth y wobr gynta. Llon gyfarchiadau gresog i fronarth Prince of Wales o deulu'r Jones. A Dafydd Jones fyny yn ei arwennau yn hynod o ysgeiddig, ac yn neud y mwyaf o'r gymeradwyaeth sydd yn dod o'r eisethau. Ac yn enillu'r poblogaeth iawn yma hefyd, yn awdd i'r mercher yn Llanelwedd.